Kiban huköm tapajoh boh kayèe nyang geupula lam lampôh seumeujid ataupun lampôh meulasah? Peue jeuet tapajoh? Atau manfaat hasilnya hanya untuk kemaslahatan masjid, ataupun pat-pat nyang timoh bak kayèe nyan? Meunyoe ureueng geuwakah bak u keu seumeujid, nyan bèk peugah-peugah droe keu tupèe deh. Hanjeuet pajoh. Meunyoe peureulèe pajoh bloe. Man lampôh nèk lôn awai, barô jih lampôh nèk droeneuh. Teugohlom geuwakah. Meunyoe ka geuwakah, hanjeuet cok lé nyan, hanjeuet pajoh lé nyan. Ma takat rhot ata jipajoh tupèe. Tupèe pajoh hana peue-peue, nyang hanjeuet jipajoh lé ureueng, bèk peugah-peugah droe keu tupèe nyang nyoe. Meunyoe geuwakah keu dayah, geuwakah keu meulasah, hanjeuet cok. Hanjeuet tajak cok tanyoe tanyan. Man, tanyoe tacok ongkoh ék bagi. Meunyoe na peujanjian, tanyoe taék bak u seumeujid. Ongkoh ék dua boh mu, nyan jeuet. Cok ongkoh nyan. Tapi meunyoe teukeudi jak cok, nyang ata nyan jeuet geupeubloe untuk péng nyan geukeumbalikan keu masjid. Nyan sapeue tanyoe jeuet cok. Meunyoe lagèe ludang, ôn ua, ataupun tapéh. Nyan bagi, meunyoe hana soe bloe, daripada brôk keudroe, jeuet teuntèe manfaat lé geutanyoe. Tapi nyang göt, bèk meutamah di bak sinai keudéh. Mangat kuto lampôh seumeujid bagi, neutot nyang keu geutanyoe jeuet cok. Meunyoe cok, meunyoe ata wakaf, adak hana, meunyoe hana manfaat lé keu teumpat wakaf, hana pat geupakè inan. Tanyoe tan dapat tapakè, nyan payah bayeue. Kon nyan dong, tapinjam cangkôi seumeujid, payah bayeue. Seumeujid na jibloe cangkôi ngon péng wakaf. Ha, na ureueng ataupun geuwakaf cangkôi, geuwakaf seukrop, geuwakaf parang, geuwakaf lham. Tanyoe peureulèe tajak u seumeujid, na ureueng wakaf bak gajoe. Tajak cok bak gajoe seumeujid siat, tajak koh u lam trieng geutanyoe. Padum jeuem tapakè? 2 jeuem. Meunyoe tacok bak gajoe gob, padum jibayeue sewa? 2000. Nyang tanyoe tipuwoe bak gajoe payah jok péng 2000. Man siat kucok, kon ata ayah droe nyan. Hanjeuet pinjam. Ata seumeujid hanjeuet pinjam, karena hana pat lakèe idin. Ha, nyang jeuet sewa.